Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500 Oru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Uzito somya bamura baje kuya mandege. HK International Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Chibesa chisaine bona magendero naro gako gendanse bona mo toise kusangere chibesa chisaine amagendero naro gako gendera komenta igo bona karoko rusigo manyina amagendero oko promote ntubate ntukurunga tax amnesty ya 2024 toirengo Evans Totebi kingi tukigega o tax amnesty no ama abera tubuate aina maabera igole mwachina maabera amaberoka bono buno muntu yituk umo Kenya umo busi urenka andonsi asore keare yakorentera maabera ego kwabera asengenjo yoguta file returns chiago asengenjo yichi penalties chirobwata ase system asengenjo yichi fines chirobwate kero kwanyarire kubeka returns chiago boronge wachire keare kwa file igo kwaberwa naende kwaberwa pi kwacha kabia buno muntu munye buno mwana wibuire bia mono igorere na mangana maya mwadole tanga ki mubwate amabera gose kiari amnesty ya mabera asomusa omo Kenya omwaka nibango olio kolira mamochanda kutarakana na bwate bali okwaberwa
bono ekatugwanira okwabera okuyiga omwancho motegereri anagwente kumanya ki ngakigo gokorekana inkiye ko basukwabera okuyiga okwabera okuyiga gokorekana kero gwa file return chiago bakaboniga ekya 2024 korumaega kwa file buya chiabeire bono nyoko abwate penalty koru 2023 December gochimaega nandi gwakanire principle yago yonsi bono gokwabera chi penalty echine chi interest boli gwakana pibono igo chikorusigwa se system obe bono romoyi otabwatia madeni andonsi na keare even incurement rigoro ya monstiga ndamente no yo mitatebire amnesty no kwabiru nani gotogote hana ginte gitangani abantu baito tiga ba file returns cyabo kero kwa bikiri return yawo nebana ni gukwa unyorete pini asengencho yoko nyore umuriro kubeko umuriro nyomba beka returns cyabo buronge kere gintu kiyo kinyara ko borro kero kya berro kwa bikiri returns yonyo kubwate chi penalties kiri kya maiga bono ni gukunyara kwaberwa wacha kobonye buno yo mitatebire kuchakira December 2023 kuchimaega kendi gionsi kwa korire ama chi penalties chichiroro ni gokwabero lakini boyigo onye kubwate ama yebango na bobo cha service elindo totena ya yebange yane nigere chibesa gete tiganya ari kuchibakaiga ngaka ne ngora elinde togoika umwaka oyo ga June mutinyosta keroko gera onyare kuba kwabiru na ndo chake byobo muntu munya ya muno Mwancho mwategereli no mwancho muligeli nyorenga Getembe FM 102.7 live abono mambia amo nabo bisa kurase kyombegi osangirele bango imense ya Kenya Revenue Authority KRA nyorenga nabo tuligeli ya masemo trase television Getembe Television nabo gaso mutandao gana boto bwati ya Getembe FM 102.7 live asese muri ya Facebook Getembe TV asese muri ya Facebook na YouTube ya masemo kero kwenye kusangara itu live na ibingali byago ngoko tuli bagali ya bene kegma ekatwenye kusangamo nguchinde kuruli baga kwa niaba obisaba iga obabolinga bono alisijira ebintu byo byokorrekana abangi nango chibale bale ranga ki ai chiro tokonya tokusange tokuruswe bango ntuma yetinga yego chi nini ana chiduka chino kali abantu mali mutabuga tia mangana iga bono uchino kwali bakali abene kema kusangara barwa sena bayesimi eju kadra kunyi gora 0741 583878 use noti isano na ibere inye emo isano naiseto isano na ibere isano naiseto nekronda kwali baga ikobono gendra kuigwa mangana bakwana nayo chiko buli mabuli oganeti nabo yugo andaku kwa na intuga ya masemo no mugoko manena mangana abachire amaya asobo konyibwa gayo mwenyene bikusire benefit yayo mwananchi emambe ya bono ekarabono tukuligiria andake nganiga ya mabiraye india chaka heavens amabiraye niga chaka chitariki cha December 2024 chitariki ni emeronge bere na etane ibere na isano na ibere 27th December 2024 naria mabera act ya chitaba abunge bakarana tigaba abantu banyare kwabero ekanyari kanana bono tigebe kuchakira chitariki ekyo wocha mutu abantu kero gwanyare ku file returns chiao kwanyara kwabirwa elinda abantu bachakabia asengenja mangana ya mayiga yebango achandira abantu bono KRA gachari katana bono yaya tika abantu tuchakebia elinda abantu banyare kuchaka no muntu umunya onyare kuiburu omwana omoya bia muno naro tuliyete bono mambia anda kukwebolinga abone katukwanira iguro ya Kenya Revenue Authority usi ekubegi osangirire bango asensemeiga urusagiro igarua yekuru ku Western Nyanza, Western region. Inse moki county chika chire involved ya samangana iga andake nga yali mokubuata bono ime ya Western region. Ase Kisii TSO ya Kisii tokubuata boniga Kisii na Nyamira. Yoka. Lakini kwa na Western region ingi machibu chi county chetu njiri Evans. Western region ingi mebwate chi county chi nyinge tubuate kuru Migori County, Kisii County, Nyamira County. Homa Bay, Kisumu, yagenda kuchibusia Kakamega, Bungoma. Chionsi pia chidanda Western region. Lakini bona asengencho obisieto ya posongo wega nige gotumeka hapa kusibo kapaka iga. Kisi obisiere Kisii County Nyamira County. Bona asengencho to igoro obisienya Migori. Ekonyara gosavu abantu ba Migori County. Oh yes. Bona andake na munchi akwebolinga ki lishirikirigali yosangirili bango embia ni ngoyo u qualifies ingwanchire gusu awanchire bono akonyora mabira ya tax amnesty. Amabira ya harasi kiro muntu ndebwensi ukucha mutu okonyara ko file return yae niga konyara ko kwabirwa ondeta yobekire na gusenyarebe igo kiro muntu
nigakonyara kwaberwa mabira bono kira kwanira Juma bona mabira aya igabwate chikategori sato oh yes mbarororo bali batabwati principle ende yonsi yogwakana ne penalty chio kababwate yes abo bono bakwaberwa automatically bona abo bali go apply for amnesty yo bakwaberulioka alafu mbarororo bali babwate bango babwenerete gwakana bona bagocha obischeito to by payment plan bakane by 30th June mwaka oyo na barabu na bakwaberu alafu bono mbarororo bali bono babwate return bange kwa mendi yani ekere return babegete bobe bono bakonyerosie bebuya na bakogorora na bono bakwaberu na barabu bono igire jinsi ya isetu enseme ntangani yo kwaberu wataba noli okora kika nganga dia mangana go motegelia nyigu ya kima eligere ga kumanyanga inchingu jiri kwaberu ngakibono enseme ntangani automatic barabia bayiga mwate ba Evans automatic bali batabuati kendigions akonyara go file return yabo yani akonyara go file return ya atabuati penalty atabuati pesa chinde chunsa takere gwakana mundu tabuati biashara taliwa kora kende tabuati kendigions na chakari nate no muntu for example ochita akabuate pin asenga invest mare ngobeka mwae oh yes bona akonyara go cha file return irinda haberu oino automatic bono na bakonyara kwabirwa sengencho tabuati kendigions nechi penalty choka chugo ta file return because yokonyara no mongi na nkaga ali okonyara kurema ugotore cha ya ngora gali omenyete tunka tabuati moshara uchukuru tabuati mosara ndo bwensi bona bateke mete gentu keke kakonya kuragira nkaga ali oniga kwabirwa oh yes oh yes ensemo yakabere ngati abantu wingane igabia ensemo yakabere mwatabanga abaliba kolete kikega ensemo yakabere buno yo mintate bana niko baliba bwate chibesa chirase system idigo turanyara kubeka buno muntu wakore biasara nabo kurigire kwaranga oina wente kurenti basichiga uri wakore biasara nabwo ateke chibesa gitatakiri konya kurunkenkenke lakini tanya kurwa bono chibesa chichia nigago chobisi tuigwane nere ate na ya tiga to kwenga kite wakane lakini gwikaka ni chibesa chiga before June 30th edinda nyare kwaberu asenge ncho kwaberu kukwera June 30th inere category ya kabere niyo mwali kabisa nara kwanira niliga eyo mwali opiriga kwanira yabantu bali abali ba tara file returns cyabo nende bakore chi amendments yani okonyora umuntu akabeka return asenge turanyare kubeka example no mwana biashara akakore ngakintangani akabeka 0 nil return akamanya gucha bona akamende atena yaya nimbwate biashara bya nabekirega enere profit na rosidi enere income ne chi expenses na chiwichiga bona abantu bunabukero ba amend return abarabu bado mbabwate kwabiro ayigo bona ase bionsi kero muntu nigare ase asokwabiruko yango bwati category ende yonsi nigo chi category chisa to chipono kero muntu nigabwate chinguru cyo konyara kwabiro no kurase kero muntu andake katukuligelia bono ichibango ibangi tugukwanira andake bangi kwabiru neriliga maite chibango nchiri chitaibe ayuma nabokonyora umuntu arubwate gose bangi gitaga kali kukarogose andake tutebenga umunale galia chifaini chibango nchiri chichika categories ichiko bakavad nchiri chichika chi category chi bango chikwaberu ne chi penalty chi late filing ya returns na interest yo eliogwa ku ekerwa file return yo taraka ne principal e attract interest ya 1% kero motienyi bona ekerwa akanire principal yo bona interest ye nerege ko ya beru na chi penalty chi okonyora chi gwa file return after chitaliki chogo file ma chitaliki nchiro chinyinge chituma ete mono ne ye 30th June lakini abanyabya saramba ma ete nero tale 9 nero tale 20 bono go file after chitaliki ejigo konyola penalty na interest bono penalty na interest echina chikwaberu after go akanire principal yago echinjiro chikwaberwa andake bono iyo mintro Evans nabiranyereka nga onalegali okunya kwebulinga ki bono nchireno mwakwanira mangana iga firing na nini bono ebintu mbiro orandake omuntana tabanga ki kigekero ki enabambwate fine kerabongi gotigu ekerabongi gotigu mito kebe mbiro robita igo cha kwaberwa asengenjo bono asengenjo ya mangana narenze iko turatebe example no muntu okoroba kora umuntu bwate togotana fraud oh yes bono muntu muno ibono nto kunyara kumwabira tali gocha kwabirwa sengencho nabwata mangana yanda ao atali kulingana amangana ali bogeka amangana ali atali ne kwenda nelichi kubona na kirirense number 2 abantu bandi baroro kuchakira January 2024 gocha mutu bono mete kwabirwa ngo ya penalties na interest ya chi penalties na kuchakirenga kiyo
bono kwa beru nkoyo asinge nchu kwa beru ko December gochimaega bono kerutole January gocha mutu bono kabo kwa beru nkoyo igo monto siere iri otigire go amangana chinga gichikwenda tegwa kanwa gosukuira returns atige bono kero chietire kwa beru nkoyo ibo bono kotunyeru mwenchu mulire se television ya Getembe TV bono mambia na se radio ya Getembe femo imye mwana ibiri chunta isano ibiri 102.7 live ya Getembe turamona bo bisakura sekombe gyo gusangire bango imya Kenya Revenue Authority urusagi nurwa Kisii au bakubwata county ya Kisii na Nyamira amwana nchase studio Evanis na Muske Ayuma na ubara mwana intu bono mambika mwenchu moteli bono mambia kwenye kudigilia na rariga tukudigilia asinchiriga bono nabu montali bulinga incheke ene pino munyabiashara ncheno moonia ncheni no muntu citizens kawaida lakini nakibono ngokora mangana firing the process yaye ne ruma itabanta bangi bago chibachandika lakini turaji kuligilia mangana firing process ngaki umuntu awa apply gochikwabirwa amangana application process ye amnesty bono amnesty gotoka na kiro muntu nabwate pin yae na hino nyuto gonye kwebire pin ya unigo gochobisi yake are twagote pin ikuna kwente ketangani kero bwate pin ya uno bwate kintu kone password password nero to gutuma se email yago erinde kwanyara ko login ase system system mwero gutumia ne Kenya Revenue Authority iTax portal ikuru kuna iTax bono korugwa chire gali ase internet kerore ase internet yago okonyara goso ase iTax KRA profile kero kwa beke pin yago kwa beka ne password kwa manya gocha bono kwa manya go file number 1 returns chiao to kwa example kyo muntu lioro tabwati manganande okole magarinka oigorete pin ya ase ngestima kwa file return yamanya ko populate chi penalties yechune chi interest lakini mono ne chi penalty ekurusia ase ngenjo tobwati kende gyonse kiro gokorera kwa manya ko kenda kwa login ase tax amnesty kerogo click tax amnesty automatically yamanya kurusikire gento kwabo munya kuna kwa birukororo inere style yero kunyara ko apply igoli tani muntu atalere ase boto ya iTax bono kurugagu kira kiri whatever maite binti mbali gali baka ntikomanya mangana igerigere tache kubwati unime chande nera nyoru kwabera yes bone nate hapa oko ndase iTax kwa manya ko login kwa beke pin ya kwa beka ne password kero kwa bikiri kwa nyara ko file chi returns chi chiao kero kwa ko file kwa manya ko apply for the amnesty lakini bo igonye to kunyara ko kora binti byonye kwebire nabo go chobisi tuka kabusungu twakore binti byulimo kwagenda bia urumunya wancho mulilinga mboro mambia naye no Kenya rakino ubwende kuirania ibango yago ansoko kora filing nebintu binde igwa obisi abo nigo chigo ile kigama nabo kumyoka gali se obuchobo bosongo eligero so gali chabisi chekyo begyo kusangire bango kiare onyorobo semyo bigabo igoro kigima kantuke ndumu tumokomu sininiga tunyora mangana mayesese ya radio lakini ketu kuira no mwancho motegerali asinchire ya bene kigima nakotebinga mangana ali gama nsu sana abo obisi abo igabwata mangana mayasana sinini asinchira bene kigima asinchunga na mangana amaya yokwerekinga kwa manyire amangana gusangirelia ibangonga kyoko mnyoka ebintu biga asinchira ya bele kigma na yo mwencho motegerali eligetu cyo kwonyora asimechando igege sinini yatokwenda asomo tukomoko yatwirane alafu tosanga mange asensemeiga ya tax amnesty kusamangana ya mabera ayua letu nekebegi gusangire bango ime ya Kenya toskatu chale eigane Getembe TV na Getembe Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda bana mbale njara ayo mwaro karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege HK International Medical Center ninye gitari nene ya chirenkuma imemu chobosongo yego tumeka chimashini chinkongo asokumureka amarwire ao nago kwa ubugwenia wetera asi amariogo arosirie kurwa asemete nigo bakubwenia amarwire buna esukari ogwaka igoro kwa manyinga gose high blood pressure arthritis cancer chinyigo imichando yichinguru cyabagaka ubugomba gati ya yande amange inche no manyagitari irinike maobanye
omo director bwa enyagitari tukoroka HK International Medical Center erega igo muchuito bosongo na inde ni gonta getoko bariga ni mono sana na kubatebinga ni goto gova services chiekerero tugotumia obobwenia bwekerero technology yo korigererio mugero omugima na inde twarigereria ngambi mo kibiri byasero gutwara umuchanda twakwa mariogo na marioga yaito ni gotunya ruseti ase chinse chesko ao na inde ni gare habo ayuto kurusi ase chinse buna bono kurustura marioga ase ya Hong Kong eyeri ni China na marioga inde ni goto kurusi ase ya Malaysia ayande kurustura ase ya Spain na ayande ni goto kurusi ase ya California Los Angeles California in USA Mario gande nare to kurusia somo chio India na yande ni goto kunyarusia sense ya South Africa ayana ara Mario ga kunyara gusibia umuchando yikorwa somo bero na ende nonya ni gokuru mwaka 2011 twabere to kubweni abantu abange na ande ni gare habo tabu atia ni side effect yara kolentere kiagera na ayemete Igo karibu sana asenye gitari yetu ya HK International Medical Center. Nabo okubanyora ase enamba 0717617383 HK International Medical Center. Inchuo onyore obugwenia. Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda bana mbare njara ayo mwaro karugetanda bana mbare njara uzito somya bamura bache kuya mandege uzito somya bamura bache kuya mandege Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda Getembe Television murubulio kurunga Etwani ya Getembe mambi abono litukiligalia Alhamis amonita se studio nabageni abo bisakuru sekubegyo sangire bango okwanero mo bisokurunga Evans naboigo mo bisoro kurunga nere ayuma imambi abono ebalega iga asiri bagali nene ya Kenya Revenue Authority kwene kinga yo monyene kwa manyiri nkyo kolekana buno mo Kenya kwa manyiri inkyo bwene bwaga suku sangire bango nabo inkikili wente okora kikili utagwente okora ayu onsi naingo kwandeli bagaba dai ko boli ase nyuma itinga bangi mbali mugote mechando geta samagana yibangiye mutamanye tinga na inu mubwatama mochogo si andake ni gomo kurubobe bono mbali gaige ko kwenekelia na ko bwansuru wasyoku asama buliago igongendera kusangana itu Getembe radio na Getembe Television karibu na ndabo bisasembeo katugunyo kwanira iguro ya tax amnesty samagana ya mabira yibango andake nabikunyereka omuntu nali gali ya ere asinginchu ya mangana iga yichi principle chikamwate ba omuntu agwente ko irania ere andake wakanire andake wakande principle tax yaye lakini bono tax amnesty yainga kigucha bono yo akanire principal tax yaye bono kolire yonsi igakonyora amnesty yo automatically. Oh yes. Bono kela nyolira amnesty yo gakonyora certificate ase email yaye yo komoro kina kwa aberu kwa rero mabira kwa kanero madini ayonsi pia arusi bono bono kwa nyolira certificate yago ase email yago igumuntu abakubanyanga ningabire Taliyeto kiabo bisi kero kwa ruseli unande onko mubanyi muri gota email yainga ki tuakwabire bono uro mochenu alright ekero ebiko bayigo dabego nyereka n'umuntu naro rutali kwanchira namo n'ekisabu kiri kiko kuruna KRA umuntu ari ukotebenga andakinga kibone bambe kira migwere igoro ngakiyekale yaba ndisinga kimete bije byabo bono kero utayikwanchira namahana ikora ndiro konyora umuntu Onsarigo ninkukolire gwende yane nanyora kibe sinjiri jinge bahagari kusaba ebinte bimbire boronge bole what do I do nabo kitabiguru osijibense bono kero kitigo igutogotena injwango bisi tuligireria mangana yawo asenjo nabo nyonye sabu ya kiribia irinde tunyari kumanya tumwe toene kino mane mbrubi togotena sabu ere iguru asenjo ya mangana naye erense asenjo entogete irinde naye kwamanya bono mbiya gutarero bisi asenjo bisi ne tune serikali kiro muntu nigabo chinguru ne nigakunyara guswa asenjo ne yitu twense ebo igumuntu utaisa negatina kidigonse kiliyago sabuna KRA ase amangana yibango nabo ari emerango ya KRA nigere wazi koru saa 2 paka saa 11 nabo gocha koru kujakera Jumatatu paka Ijumaa kira lituko injwa yo bisina boto kunyara udumya gaga busito ya busongo toto bingira mangana payment plan emerobali yo gwakana nga kiego cyaba emerobali yo gwakana nigo
kero gwachira obisi niko tukuigwana naye twanyara kwanyara ase turabeke example bunonyo kubate dendi dieri 100 kwanyara kotana ya abona igabana nachire niko mbate 30 kwaka na ichiga chintangani twamanya kuigwana naye echicha tigareri 70 nakiko kuchakana iwo kuchakana gatatu uzengu kuchakana kabiri twakubekire payment plan ya kabiri kwakana lakini mbiyonya are kwakana chibese chiga June 30th taraika ase ngicho amnesty tarahera naye lindo nyara konyoro kwabiru okuiga edindo nyara kobomuye oyo minte ayuma muntu naroro andake asipatimbe itapendringa niga miseti kwakana 30th June 2025 ili deadline nkiyo chakia bono ekero kwa irwe payment plan eyo obwene to nyakane by 30th June alafu to emetienyi kwa iru gwakana kero motienyi wakane kero motienyi go default yani to akana motienyi oyo iga gwakanire orionde to akana bono ige ko bono gwasaliri okoigwana okutwanyorete bono na bono to ko nyora amnesty eyo bono mbiya kero kwa irwe payment plan eyo wakane yonsi by 30th June gwakanire yonsi bono nandi to mache to kosa gwakana ga gatikiagira bono gosali okoigwana no kubono bono kero gwasali okoigwana no ku bono na to konyora amnesty eyo bono nekene amabira igatu kwanira Evans ngaki umuntu ngakiakora manyinga ekene na irwa mabira bono amabira ni gagocha namba 1 kutu ku notify ase email yao mukomanya to Onsarigo Geoffrey tu akwabere amnesty yaje amnesty certificate yacha ase email kwanyara kwanyora number 2 kero kwanyara kokore application yeli ase system kero kwa bekira itax yako nabo kwanyara kwanyara gali na amnesty kwa abiru bona ere ara kabere okwa abiru gali certificate nabe gotum na nabo koromanya na ya nabe wachibulili mwana wonyo utubwati yago kunyolia Kenya Revenue Authority ne kiumbegi ugo sangirilia ebango imeyense ya ito ya Kenya na kiekora abo bisabe gabale gaiga sisturi wakumanya na kukuachi semi yekora una semi mwabo baiga babu watu manyibu igurigura mangara igana baigo obu manyobo iga kuna yo mwenyene eligara umanyobo ene buago na mchugu nteo kora buno Kenya asa mangara iga yoko ligirilia na kusangirilia ebango umwencho omo tegirili ekatuja kuligirilia go andako yuminto ayuma inkigina rogu kwa nila sensemende bono na enkote ya bono amnesty yo takane ti by June bono geko ba to kunyala go apply gen tonkero ba enkoro ke waiver bono waiver te yo bono na amnesty bono kero ya rire go bono na waiver te yo bono bono madini ai bono go ranya kane bono mna ebango naro bono igo bono mbiyo tumi amnesty bono kerero ro kiagera waiver te go chikoba nande bono go chibosio ebintu biroro ndake bigo biratange usibigo kuna uko reconciliation amangana yeri reconciliation amangana yoko sunsura na kwibango ebintu mbiri bigage ko munaro atabenga ki yena bungwiti ngende ga to sunsura ninchi bango yandi yaberu lakini ebintu biro bigo kuna sana bona abantu mbaroro babwate bango babikire go sibabikiru na kyale bono batali no koigwana na naro bakoteba enyingere bono mbara bakwende gento bakuruka objection yani yoko kana ne bange itali ane bono abandi mbara bakwenda bakakotini bono abantu babwate ebikina mnekyo bono babwene to bakishe kine kikeri by 30th June nande bakanire bange baigwana nire nali banyale konyora amnesty yo kiagira ekero ya etire 30th June umwaka oyo amnesty bono teyo na waiver teyo bono geko beyora simonyakane bono mbia abo go susura no kumobwate mukole by 30th June nkyo comment nando yangu Evans bongo tena naende system na bora nyone system ne bwatu muchando kire system yetu bwatu muchando na na boko chote na system yimbe kirta madeni aratalia yani nchitinda isaneka tinda isaneka bono twaligiride system ye korane yachite ka tuma segete ka kubekera gento kete bono twanyara kurusie gente kwikikanya ko kero rase system au bono twanyara kuigwana egina na iri nonyara konyora ya amnesty egento kende na boko nyorana na return ya onkwanyara ko amendment yani nkwanyara go change bono litanganya ukabeka kereiga kwa maire kwenda kwanyora na mangana ya chibese chirubate ne chinyike kubwejiri kwata betali tangani bono kero kwanyara go change na haro na pia na boko nyara go chobisi iri ndi kwanyara twanyara kuigwana
twakore approvals chiri ase system iri na yuru no nyara kwa biru nyara ko benefit kwa biru eba omwanje motelingo so turasamagana aliyo kuligelinga nkibona umuntu akonyora what are the benefits ichiku umuntu akokora akero go so benefit and compliances chikuendera mwana nchi lakini inyorenga asumuro buli gabwe tundi yagatembo no mambia tuakire simbe no kusangana bo bisabura abakwandira batebinga mwikura mangana hayo munyene gwategereire no tebenga ningweta mangana ayumbiye mono sana kurwa sole elietali agona sole yakobabuya abamanyanga mangana ikira bakenya bonsi asinchunga abaganigo barasobisi bwatete county ya Kisii and Nyamira ine buno mugusi nkwira ni ole bango nkwenda ole chiro kwago lebintu gwarusi gwechugo nkwenda ole gali esole kwasabu eke gwakana kwira ni bango chesezekali ine amangana ngo kunale masemo hayo munyene onyene libuli bwate nabo gutwikira se namba ya 0741583878 onye naso tutegete kurwa nabo gutukwanira aya masemo eligerekero nkunye kugresi ya nebono mambia naye nabo kubatebi gabono mambia kwa manyanga ebintu biro rana ke oranyero kunye kwebolinga ki echiro itonko rabo bisabo bo sangiri bangongo chabale lakini nduchi bintu biro turakolekana babwata machibu mbabanye tingi bawo kuirani lya sencho na buba akora mangana igonsi bono masemo mwencho motegera ligotasi namba 0741583878 gaigan kugresi ya nebono mambia alafu baadaye tutakuwa tunasema moja kwa moja asensemeli jesimi gusi asumtandao bali mungu tulikira mwensipi asumtandao ulio Facebook na boigo asensemo yendeni ndo chegalia nitakuwa na watambua moja kwa moja ndasanga go naye turagenda gusangana barabuka igaba chiko era benefits chechiga turamanya Getembe Radio. Hello, good morning Wakiri Getembe Television and Radio bwakire byambiyole Diande milikorkio nganya kiunga nyumbu yere mili ndiyere katika karibu sana tenare koboria yes wana ntu waitore tingate ari ngati kubwate kanase ostima tori kiri ndati kana kubwate ke ari baba tenga mbwata madeni bona ngasinga itakuache baba tenga kana 6000 kite ko file mba oyo sabwati santa tinga ngo file gore ngira kwa bikero no siro kuchiro sireji ngati bona ngeko takiabo Etwani aliyo yuko bosi. Asante sana byono sana Emily. Asante sana. Nyori sibiedeka omwancho motegerali ugete miriate betunga nkuruse dwali chibe 6000 ndebe 0 tamanye tinki yokolekana na kibalega na kige mabira na ubale tega bakoma nyumwancho motegerali nayo mwenye nda kibintu biro kumere na bya samangana alia ya ebe akurusie bango susangirili bango imya Kenya asobonchire bwago obole mibwago obotugi bwago emeremeli okora byonsi bitotebi ngobono mambia ukwana barabuka igaba kwani na ndo batebi yotegerata kurwa imambia bono 0741583878 ajenga yuko tubuata kuru asomurubuli gabono mambia ime ya Getembe Television na Getembe Fama abo bisatuna bugiga kurasiko biga Kenya Revenue no mwabiso kurunga yuma no yondo kurunga Evans imambia bono kiraba kwenye kusangana itugiga asebe Getembe Radio. Hello Getembe Television kwa 92 hello alright okoranga gikonyo kwa degu mwencho motegerali ngadeti turalaliga liboliriga yominto aboli kuruchisa mu kyakyunganyo nga niga chiete asamangana akanyorabe kire 6000 nakatabu nabako nyara guchi maba chikurusi wa ebe 0 ikingi kyalinga mobeke ngobya bono niko na nyare kubeka Emily pia pia mona so gwa kesimu bono niko turanyare ko tena kire toda tebe na 6000 de penalty eri raso go ta file return kiro mwaka ne chiri bubere bono to kubeka 6000 to kunye divide ye miyake 3 emiyake yiwe 3 era tanyare to file return niko bono na ende ni kata ne reta yokora ne mure miare ne estimate nge kubeka omurero mwae bono nika kunyara kuabirwa kira file return you ere igo 6000 igata kire konyore certificate ya amnesty certificate ya tometwase email yae lakini boigo onye taranyora bintebyo nabagochobisi ili tunyara kurigire to moro kine bintebyo yankwa aberetu kire gento kiombia kire na niko chagete no mwana moya ebo chibenefit chiro ronchiri chichika bono chibenefit chiro number 1 kirore okonyara gotokonye okoba compliant nige go improve compliance kironya rete go apply amnesty yo file tiji dance chia ochonspi niko konyora na you are improving the compliance level yense igo konyara ko number 2 niko konyara ko konya ayo monyene ewive erikero yanya rekuru e system yawo nige konyara ko benya erinde gwachaka kwaba gwachaka no muntu urumuya ebono ayande nabo yo mita konyara ko yes abyuma bone benefit yende ige gokonya chibesa chiago chikwacha gwaka namne bango bone chigo gotumia gokole biashara byago gose go
gwaka none school fees kiagira chibese chikwe gwaka na bono chikoro siku bono gego save bono alafu bono nande bono no mindate bono gogo chaka bono buya bono otabwati madini andonsi none compliance no takabone kero tegete kwenda gari onyori none promotion asaba alimu enga kinero baga chirega iga obisi tobanya ko bai compliance bono kwanyora bwati kibesa chinyinge penalty abwente gwakana gokomote byakane nande time frame yo konyori promotion igerenke bono chiko bachinyinge bono omisie promotion eyo bono kira abiru bono gakonyore compliance automatic alafu bono oenda ochikokole bintu bya ino promotion yo nyora bwango nabugoyenda kutukwanira omuncho matalibuli agondi anchira sina mbayesimi nagotenga inuti isano na ibere inye eyamo isano na isatu isano ibere isano na isatu ekronya ukwana intuga igali buli gosokomenta nkikirige guchandaye bono mambia. Good morning Getembe. Hello, good morning. Hello Bwakire buya Onsarigo nabageri. Karibu sana baba mbiole ne Diana Ngengoro kulidia. Nare ko kore ga se kambuni. Ono koru 2015 ngachanga bo morwaire nganyore stroke. Ono koru dire ekwerende ane raire nyanya gwaka neru na kiara nkonye. Koru mwaka ki 2019 2015 koru 2015 Alright, asante sana. Libuli yako neligia kigma ngoko irende bali gaiga bono mambia. Uigwetenga muswatu iga liko kole miremu lakini bono iga yuko bono iga taliko kora miremu na ndiko 2015 mpaka bono iga tanya guwaka ndanya kuireni nga kibondo iguchi yaba mabuli na yumwancha matana rongedetia ye mubuli ya sobonge nabo igo comment ni chikani chinge nchenene gendra kuchubuli ya namba yesimi eligere bakuira niliga na ili bagokoba utamayitinga inki yako lekana samangana awo yebango bono mambino bali gaiga Yumi Evans. Karibu sana. Bia mono ningo turanyare ko mateina koru 2015 paka bono asengi chata nyawo kora kendi gionsi lakini asengi chukwa biro kugwachire nika akutakire go file return yae kiro mwaka emiaka gionsi koru 2015 paka bono ngane miaka nga 10 bono anyare go file return yae paka 2024 kera file di penalties che chiko soka chia chiribu chia 18,000 kero chia nyare ko soka bono nika ko nyare go apply amnesty abu elinda abiru igotanya kuwa banga chibasi jasoka chi nyinge bono nguchiago nguchi yakana nguchi asincho talyu gwanja kwa ene mene mabo tetu bono igosa atikitemeremo naende bono asinge ncha atikite ku file ritana tanya kucha asinge nchu burwaire lakini bono kwa biru ka asinge nchu kororo naende bo igona bako nyara gutuma umuntu atuma umuntu nyobisi achine pini ya area usene kibande kiaye acha to tena yayo uyigani karwarite bono mu file return yega tunye file up to date tabu atikasi ndi yonsi yakora kero tunye bikira up to date anyare ko wabiru kwa biru bono ko nyene nera acha kumuya umuntu muya. Asante sana Oyugi agotega diko ndani ya tamati kurwa Mwanza Tanzania Katoro Geita ambia mono sana ningia kwa show na bonsi no bali somuro bali mambia agotega muko sambamba sentu sana Rutha ambia mono sana good morning, thank you very much. Oyenge mtokorishiza mwa Texas gari asante sana imambi ya bono Edwin Mwanga kurwa chisa mwa Kisii and watching live asante sana omumusabige sukuru na Kuru City ambia mono sana nduru machine kureta kwa sori mugrango bono mambia good morning igatia bali bagenda kutulikira chizi semeli ndeyo mtandao genda kutubwate uno mwencho moteli ya senseme iga jomoro bali Etwani emambia bono katukuligilia mangana iga ya tax amnesty tax compliance akwanda nga mangana ye certificate ya tax compliance ingaki andake ekatukwanira ingaki mangana yogo kugusa benefits chumu ntako nyora ibintu bingu affect birikindi kishumu bwo Rusia bango bono tax compliance iga ni certificate yo koro kina to bwatia madeni andonsi ya KRA na ndi go file return chago chonsi bono ekero bwate utara file return to konyara konyore certificate ya compliance go se ekero bwata madeni bono madeni mna ya iga ya korusigwa amnesty ya penalty ni interest ekero bwate mintoto kunyara konyole compliance bono bono kero kwa benefit na amnesty bono
certificate ige gocha automatic bono kiagera tubwati madeni na ichiritani chago gwa file returns buya bono geko bago click gago ase itax ige kururio kabone certificate iyo yibono ngati moto tabinga yibono tokonyora bangana mayayi ga yoko kwaberwa n'ibintu biga ngaitura nyora mangana yiga gosobo konyo buya kurwa nisabo ki tokonyora bakonyo bono amangana ya gari ase website ya kiari go kwenda na bokonyinyora website ya kiari website igere www.kra.go.ke ekero gwaso abakonyora mungana ya maya ya amnesty na yande hosikana neba abwatikana mangana kurusie bango susangire bango amangana onsi no akora bekuga wase website ya ito watabe kurunga KRA website yure www.kra.go.ke all right asante alafu nabo orache ase chobis cheito echibakoroka tax service offices eyere gaiga somo chio bosongo gaiga huduma posta building first ground floor baka second floor alafu nande nabo kwenda huduma center huduma center yeto ya Nyamira gali desk nero ya kiari bwatobo bisagali na barabumba bwatobo semiobu bwa amnesty na mangana ndonsi ya ebango nabo kwendo batalire gagu gosina onye huduma yeto gaiga bosongo gaiga nero le bwatabo bisaba kiaroro bona nabo ko batalira gagu gosina nabo okobago gwake namba ya yesimi isi namba yesimu ekoraba 07 andake ekero utrato namba yesimi nindo chikali kunya kujirigilia namba yesimi bono mambia ndo chikaiga oyago teba kurukunga Kennedy Rusana akurwa Nyantrago nero gotebanga masaba ndi kundani mambi ya bono asenchira ya bene kigmam uyenera kurunga kurwa emenyenche county 046 agotenga kama kawaida nondi ime asomuro na gokirisana uyodiga agotenga Lilian Onyancha agotenga Lilian Ombuna Onyancha akubulinga ine gaki endiro konyora abantu bago cha babe asichiduka tule bago sangrilie bango lakini abantu ngakyura korumanyo mobisa kurwa Kenya Revenue Authority nelibodirigia sana bodiringa ki ngakyura korumanyo mobisa kurwa se Kenya Revenue ekora bangi mbaro bago chokonyora bago sangire bago itasiduka muntu atanga ne banga go sangira bwata malisiti ngya korumanyi libulilio uyakurunga Timota Mainam asante sana Timota Mainam miruka watching live and listening shukrani sana bobu sawa atubikire boya yarakuna yakatanga Elibagan akaranga Albert Elban liatali kong sana bana Albert Elban mbia mono sana kurishia sabo chakero kagalia akotabanga good morning watching live and listening amurobuli Etwani ya Getembe nkwaneli abo bisabu bago sangrilie bango baboli nga ine bono ebango eker nga emyaka nebwate myako muntu agwente kusangrilie bango kuso obeiro kurushiba okusangrilie bango ngugwente kuirani myaka irenga na bakoboliko ebintu nebigama boli na mangedo chako chagaigantra soma chikole ndo chigaleba nisiabu atomo kuirani ya mabuli ya yutra ragenda libuli tangani lialingenga how do you identify utangamuaje utajuaje huyu ni afisa kutoka shirika la Kenya Revenue katika shirika la ukusanyaji wa ushuru nchini inge chogo identify mo bisabu akare ntege tangani gabone tatu ale baji aye ebwate bichaye na amalieta aye gagu bakina baye kibana ike baji uneba nisiabegete baji unyebwate ngoiga uyikemu atu ale biche kuoroki lazima atu ale baji yo ebwate sura yaye nabo koligere nayo rene sura yaye nabire yaye kiagera nabo montora chole baji onchero oetenero baji ke gotwari namba ye kwende namba ye kibande kiaye alafu nabura agende gari ya se Play Store app nero rekoro ko M service kiare M service yo nabo go download app yo ko beke namba ye kibande nabe ko kiri tali ayo mu biso yo station yakuru one nere nchira yo ko identify no mu biso yo no yo kiare alafu nchire ndabona ndora ile chi details cha alafu mai kwenda na onyo huduma center go se chobis chake arende onsirange naye oboli go somonto nara se authority ya KRA all right asante iyo mtu Evans emiaka umuntu ise okurwe bango ningo ebango nige kuruegwa na kero monto na ende bango tebwati emiaka ire bono ndo tayo taikurwa
umwana makabe skuru onde bwensi okonyara ko ore in gainful economic activity yani okore gento ke kunyara korenta okine magendero okora magendero uini gata kire gwakanie bango lakini bono tiko turanyare kubekana abana abake bari batai gukora kindi gionse kire economically gainful mbata kiri gwakana bango lakini enda abana mbaroro bari skuru lakini enda bakore bari abana biasara igobona biasara ebango nige gwakana onde bwensi ori in economically gainful activity nabo turakubika sege songo economically gainful activity ende yonse no kora igoko kora kugendera pake myaka iriero omenyeto bwika bwensi nigo kunyara gwakana bango igon turatena onde bwensi bote bwati myaka nabo konyara abana mbaroro bari skuru lakini ende barabanya biasara ono kero umwana bwe skuru ndo umunya biasara itakiri gwakana bango nabo konyana bono kwa retire ores emyaka 70 myaka 80 okore biasara itakiri bado gwakana bango igoto tenga senchu njindi kirenche bwe nguru bango ya kero umuntu niga kurwe bango onde bwensi ore an economically gainful activity ninkigego tuatana na gati ya working class and those who are not working working class omaete egasi chire mara nyinge bararo bali bakoro kuna bali bairigete bali bakoro ka self employment na bararo bali balikire bona omonginore mugondo gali aetote bana tobwati gasi bona bono go irigete gokora ebiasara byago byoboremi bararo bali chiro gali bakoni ebinto ao na barafu abun egasi bagokora bona egasi tali monto office bwe kanere ore egasi monto ndebwensi okokore gento kende gionsi gekorete besa neba no moni chombe gali echiro nere nari biasara bona kero gwakane bango igogotegemea na egasi ogokora ne chibango nchoro chire aina mbalimbali mna nchoro chibabanta abange bamaite mna VAT echekero gwaka okogore gento eduka mbiroro bibwate mna VAT bonekero gwagorire gento gali supermarket igo gwakanire bango bono abali kire emeremo ngwakana bari pay as you earn bona gwakanire bango bono na abaoni bwechomba abuna barabwo ngwakana bari bango yabo aina mbalimbali igo bono kero omonto ngwakana ari bango kulingana ne emeremo agokora kulingana mere magokora mbye muno sana ekero munchu muliri no mategeli kunya kutubugati bono mambiandu chigali ndo chambuli agenda ko chaga mange ngobuli ndambuli anyabeke nabo igo naye nabo wake simi nagote namba yesimi 0741 583878 alinga youtube ati kuruanga youtube ligire kuruwa bono mambia kerabo bisabe gabo usangiria ibango imense bakunya kobo manyorobo seminga nkike liwo nteko kora umunali gali bwana Evan Sokotabanga nchibono ku file returns chane tima thinking akingo kora file nkikingo kora process ne liye igo twachire na mangana maiya na ndotogotana abantu bamitu tigabanyara ku file returns asinge nchobono a deadline yo ku file return ere June 30th umwaka uyo kero mwaka uchakira January paka June itakire wa file yo return yo mwaka uyo roetire bono na 2024 deadline igwere ko June paka ko January paka June 30th igo to kunyara gote abantu baito tigabasuke mutu amangana okwaberu wachire na return filing na error iko tigabacha ange bacha banyara go chobisi yaito ebende to nyara ko bakonya ku file return yeyu boigo dio maite ko file nika ko nyara so asa tax ya e profile ya KRA anyara ku file ere ko manyane lakini in case yo nyata maite uko so ko rama ko sandonspi ika go choga mendi return yeyu igopo igo niko twatebire na urio manyete gukora tigakorere bwe ko manyane before June 30th urio ro tamanyeti tigacho obisi elinde tonyara ko mokorera bosa na ndanyara kwabiru elinde ndanyara kucha kuboya all right woro mwanchi mwategera lintaso maji chume chiago kaiga 07 41 58 3878 yani enoti isano naibere inye eyemo isano naiseto isano naibere isano naiseto na china borankere auratu kireke gase studio eyemo asemo mungina nale gali okoni chinyindi chai na matunda aye gali echiro lakini kwanya rumungina obuwani yosene shiriki chai 50 lituko eroge ndaka lakini kwanyora ngu kombrini yali usinkura na mekali ngaki na onu sinisi nge 200 na ana uruchozi na kiari
naba obisa bugo rusie bango bono andake asukuligirelia mubiki ngubia chibesekera umuntu kolengana enchiro umuntu agusabwe akwire ni bango kubwati kiriago kora gose nkirianyora gusinga kieko bono egento abanchi abategereri na bagotoligereri mobwene tumumanye otaraka ne bango obwene tutwale egento bakoroka epin epin ekoroka personal identification number eye gochakana ebwate chinamba nge 11 niga gwekorera egochakana enuguta ya ne enuguta alafu ga ugatiagu ne chinamba bono karokwa twalire namba eyo kwama gukora egento bakoroka ugo file return ugo file no koira ni bono kwanyolde mno goteba kwanyolde 30 bono go bwene tonyibeke gagu obeke ne chi expenses ich kwanyolete gagu bono gekolete ne yo bwene tugwakana kwama korusel gwe payment egento bakoroka payment slip gwakana ogwakana go chia saving go sa mpesa besa nchiyo gwakana koirero mwobisa kwa mwachi besa na ebwata koboko chibesa na chiechi bono obwene tumanye go gwakana go chia saving go sa mpesa. All right, Getembe Radio and Television. Yo, Getembe FM. Biamono sana, karibu sana. Vincent ya moja zinda ngogi sa benyarage. Togenda bo studio ka Vincent. Nonge buatere pe angana liza. Kitu goli kiyo korogo. Biamono. Rali kutokwani. Asante sana biamono asukutoa maiga asante sana. Thank you. Biamono sana bogo tu akiresi mioto kwani go soto kwanere liboli riago na bobi sabe bogo sangirili ebango bono mambia kerwa kunyo kwaiga onsi asinchira bene. Bono andake inabiku nyarikana asabantu baleture anda payroll lakini tuli kirene company gusuli kirino muntu bene. Ayuli kirene mbroya yago gose embroya ne kurukwe Evans. Inkiago obwana bwana mburubyo ne ruwante kungakanira go sini chingwende gwakana asebali balikire balikire ni gotokonyara gotena kirumutie uri urukurigete nkonyara gukunacha ebango bwakana ekurukuna pairs you one kirumutie nyi chitariki kianda chitaraika nikakonyara gwakana ebange yago era kunachire ugwakana difference na kwanya nero umusaro ugo kero tu akurire igo emitienyi 12 bono mwaka kero wairire na eta kiri gwa file return yawo irinde kwaene kyo maana na yaya kero nanje na bekire niko na rengo kore Evans yegas Evans bono okonya nko na charo bo maene igonye Evans ta okonya ga okonya chumo sara ta igocha gwakana keare na ebono enga bona igoko kotebo maene na yaya inje Evans ngo kore gas igo bono yanyara kuri reconcile living the beyonce byanyara kuigwana Evans go okonya ngo kotare kiro mutienyi na ebono watero maene emitienyi 12 obere ga konacha na ende no maene kirege ntombia kire bono enyare kane na nyore nga embroya nkona chalingi tali gwakana message nkingwente okora bono netakire nae kirugwa file return eri yago nabo tokunyara kore system nae kwanyara gotene employer antanya nabo tokore system tanya gwakana bono nabo tokulikire employer tumoburi nae employer Evans ninki go konyotanya ichibes Onsarigo ninki tanya gwakanera elinde nero nya gocha mutu ototena reasonably inki asenge nchadanya gwakana ebange yega nere linda nyare gwakana kiregento kunyara ko reconcile kiregento kyababia elinde chibese jina chugutumeke ensa yeito okorra magendro ebon umoibuli naka nero mwana yebanga ya bono meto mwana ebono so mwana naka nero muibuli bango ayuma mwadoza the question chigo jaga iga omonda buli ene bango no imokota benga bona abaibuli bana abango akande bango bono kera kende nabo muibuli ara tware ebanga bwene tugwakana lakini tatwara chibese echo nabo komokonya kumwakanira lakini gagwakana bono tokumayana no muibuli gwakana bona aimwa kwa mokonya lakini mono gwakana ebango kero muntu gagwakana ebango yae igo nabo lichiko ligoteba igo bono ye kero kwa mwakanire bono ntuto kumanyana nyare bwakana tali omwana oyo akana eka tutweta samagana ya embroya and embroyees umuntu obutirukura se company emere mukwali gokora konyaranko na chule bango kwagenda watigemere meli ngaki ngucha nanda obichya ino nje batenga bona konyangwa kana rune bona chikuswa yakanira gosena boko ba isiko gali ekambani ibono ngaki transition ye ngugochuma nyanga bona kwarura sikonyangwa kana rubona gwanteka ndo gwakandura nga goswa sera sanga
Bono ekero ogwakaneru ebango ne omonto okorigete egasi ngokwara egento bakoroka P9 ine yokwora kero omotienyi nango konachare chibesa gete gochaka no gocha ase kia Eyure lazima kwe lazima akwe kero mwaka egero nyare go file return yao kiagere nero kwora kinki kwana chetu bono na ekero go file bono chibwente chigwana no nyikwana chiru 200 gocha go file ga go bwente 200 geko bachinke ge minute employee ago tiakane tibesa gete bono go bwente bono nintu tokobwati employee tomotebi na chibesa nchiroro takane tichianyarebe bono P9 inere kwora kina no akanire bono kero kende kero gwakorire meremo nabo emetienyi nero gwakorete onye gwakorete baka January abwenta ako P9 nyumwako ya January onye gwakorete baka July abwenta ako baka July kiagere nere gocha kokonya go file return yage yo mwako oyo gocha bono P9 enere ngia bono kero gwa rure meremo bono maete tago gwakana bono igo bono tori meremo bono gagu no ebango ya gagu korera gwakanira gagu kiagera gagu gwakana chibesa gwakanire echigwakoreire meremo bono ekero utari meremo bono to gwakanirwe ebange kiagera tori meremo bono kero kendo onye tonyoretie meremo omwaka orionde nando kaera bono pio omwaka omogimo era totanyoretie meremo nande omwaka bono bogo file na nil return kiagera tokoreti meremo ende onsi bono na kieki tobwate category chio go file mbara oro batabwate meremo pi bago file ni return nandi mbara oro bale meremo bago file chio bakoreire meremo. Oh yes. Boy gonda nyare komentanga nabo kunyarikana no so mwaka kwarikiru n'abantu mara gatatu kuchakira January paka March ukarikuno monto mwao egasi kaera ugacha kuchakira May paka June ukarikuna endo monto mwao uchakira August paka December na endo ukarikwa sao bonete umwaka uyinugo kutokonyara kutana ubwate P9 isatu bona juu kunyara gocha keare kerogo file taneli ya ukwanyara korokyo na ni kona lengo mutienyo emitienye etatu ni kona lenga asanyarebe ebere na asanyarebe yenda asanyarebe Jones chanyara kunyara koroking na yao maina abons pino kwa lengo kolegasi na ndabons bimbato meteje bango ya ugochase keare ina kinda ya comment. Alright, wano mwanchumu wategera liru mwanchumu ligeli ndo chegali mbio mono sana sinchunga chikendere kumnyoka kirage asinchira ya bena kiguma nobo sebio bigo kwa jarikura sobo bisabe biko bigo sagerelia ebango imeyense kiare asinchira ya bena kiguma ubugu chira ya maso mugu Getembe Radio na Getembe Television asinchira ya bena bali mwanchumu watulikire geiga nkura soma ibirisa tukando chakatuligi tukichokuro muro bulibono mambia endo chabangi sana basoire geiga asinchira ya bena kiguma uyakurunga Edward Mogwa buwa kire biyo Onsarigo bankwanira abo bisabu ase studio batubekire buya iko ebitreating is it a mandatory ngan 27 igoro go sena bumuntago suka go chira ligichama go subusyo ineli buli babuli inkole imwe kwana ebiro telega neli 27 to 30 geto na keligo nchira ne mwabekaga kijana baloso kurunyagi sai ni kondani santi sana mbio mono sana sinchaba sikabu bara se studio babikira mangana buya uyakurunga wikriva ondikin nero kubolinga akuboliga. My question Onsarigo, ask them, is it good for one to file extra yani to pay extra to pay extra for the coming season akuboli nwakane chitane tie sinde uchinga kikubwat nabi bakuboli kuchigawo libuli linga ntumurali ndi akora naburanye tuliba nande njirali gule edire complicated njira gete sana wikirifu akubolinga nunyale kuiri gwakana example nganchiboni gonya nagwe ntukuira nibone chibe singa nika asikolengana kiri pia sai han guse nga kolengana yomush engeliane ninga kane chinyinge mono njebono ntiki chinyakobo chikuira niku na inu bono ogwakane wango na bora akane chinyingo isegotaka egento ngero bakurukana advance payment yekero akane tebo akanire milioni yemo gogocha go file onye ko aenge kuna chimi chirubuisano bono ge kuna chase milioni bono ge kuna chagwatikana ne chinde bono gokonya go file kero konya go file igo chikonya kuna chabaka chiche chiere bono gwakano kuo gochibosyo na ngo ancheire oise gotakana bogo akana iko bado chibe sichiana no chira sekege ase account ya KRA no chire nchiru kunu ya ondeta yogo kuna chibe sagwa akanire chosi chikwenda Central Bank alafu ase itax yago ase ledger yage yogoro kina igoro kichwe sagwa akanire ne chobente gwakana no chogo chiroraga agu no chire nchiri ko gendande
igorodo senga chikomyoka sana chinga kijito twabwatega iga ase studio andake ndikurira semole obosemi bwaino ucheso motegeliyo minto Ivanisa obosemi bwaino unekyo mbemboro byobo iga andaka subu yanu bwansu bwomo Kenya gosomo gusimo no uyo tegereta mangana bono mambia nigonda tebyo aba minto nabono obisi yetu nigiguire tika twenspitoche twaboria mangana mna kiako genda ukwaberu nkoro no go file transkiro mutigache asukemotu tonyare go file returns abantu banyare kwaberwa na ende ntonya amangana ya kero tukanyare koigwa mangana twasuka mutu wa service twarigeria asti social media handles cheito twanyara kuburia mangana nyo huduma center irirange naye kwaburia mangana kwa manyana ya ense na beko gendaika iri twanyara ko bamnensere ntonyara gutiguma ya kabana bagusi bya muno. Alright, minto ayuma ekatukuligeria mangana iga yokortan goso mangana fighting nebintu biga amnesty no mwata mabera ibyo sibya mwabikira mangana bya wonkura segetomo kusio minto boni gotegerete egento njena segeta bagusibaito tobwene torosio bosania entumna abantu bakiare na inu isko gagu tobwene tobabasani gogotwara engane nde yonsi otagete komanya gosotagete koigori biasara binde na bogo chaga iga otwara bosemi egere binto mbichi gosamba gochimotu ekero monto koigori biasara tebene adwea mbara bakora chaga agu baberetangi myaka ebere batanya koirania ritani babwata madeni bano bacha bate abana ntu amanyete bono mbuye kero planet ko kori biasara ebina yomaete na omwako gocha ni planet ko kora gento gete bona bokorigyo bosemi koru asaba aba obisaba kyaro bande bonsi barange naye bago advice na kyoko kora ibintu ebya mangana eritani obligation kyo bwene tekobeka na lio omanye kero gwachakire biasara ochake buya totwara madeni aya iga amnesty kyagera gochimo tutali gochikobororo bono mbuya ochake buya naye ekeroro moi nayo gendera ko baba imna abande ba benefit ko amnesty nayo gendera ko bo moyimna barabwo to tigara maega. Alright, uno mwanchu motegerere buya kigima zaidi ekeru usangaraye bono mambi mwanchu motegerere gaiga ase studio ndo chigali chigagi chikomjoka sana kulende nago kirisana kusangaraye mwanchu motegerere bali mwanchu mwatu bwatiri gali abo busatu asangira barabu gaiga asa muleta Evans bani kwata okurugu Evans ngwa malieta gonzibi mwahita malieta ya gara mange ongera Onyambu Evans abo ata malieta turakini ama konguzana Onyambu ongera Evans na inche Rafael Ongeri Ayuma kai Ongeri Ayuma na utu wasangina bu mwanchu bulilo mwanchu matsagala likonia ba yekiombekeli egyo sangire bango gose KRA imeyense imambia bono aigase studio Getembe Radio Getembe Television mogo ko monenga kwanyuro bosemi boiga na ndi wikenga gentra batwale gaigase mbio yenda kusangana ituka igaso murobli bono mambia wete Getembe Television Getembe FM karonko bali bagako sokuru igase studio na wakiribyo munaye gotegera kuligerelia nchinkuru kwa Geoffrey Onsarigo katogera usangana imambi ya bono tigarabia karonko basoke kurugiga asembio tuska tuchale Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda bana mbale njara ayo mwaro karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura bache kuya mandege uzito somya